Man thatha ithuba ke ndibulise uqala ngokhethekileyo utata welikhaya nomama. Ndibabulisa kakhulu babishop umabishop. Ndibulise ke osingaye Thwala nomama uThwala, obishop abapostile abavangeli abefundisi bonke bethu ndibulise egameni lenkosi. Amen. Bulise ke nezifemeli zombini yakwaThwala bayikhona naleya kwaBangani. Ndiyabulisa egameni lenkosi. Jesus. Mayibonge bethu lenkosi. Haleluya. Ndimthandile ku-MC usebenzise amagama endiwathanda kakhulu athi besingene emtshatweni ngaske siphume isengumtshato. Ungadibanishwa abantu apha. Ikhona wena ingxuba kaxaka abevangelini. Mayibonge inkosi. Iduty yam ke namhlanje ndizokhuthaza abantu abatshatileyo nabasezawutshata. Andiyo libhalwe pha. Ndizokhuthaza, motivator umtshato. Mayibonge inkosi. Akuzovuthwa ke ngoba ndizothetha mhlawumbi ukhubeke. Ndithethe ngomtshato wakho ingakuphathi kakuhle loo nto. Mayibonge inkosi. Ndisinisiwe ndingumagxwalisa. Ndiyayithanda kakhulu inkosi. Ndasindiswa ngaloo nyaka. Ndandisindiswa ngawo. Nangoku ndisasindisiwe. Okwesibini nditshatile. Ndinenkosikazi enhle ukogqitha onke amakhosikazi alapha. Ayilingani nawe bethu, ayilingani. Iyakogqitha. Ndalizwa ngabantwana. Abantwana bayendlini bathandathu. Abantwana bethu esinabo. Amadoda amathathu nentombi ezintathu. Intombi zami ke zinhle ke zifuze unina. Zabuya phofu notata akanxuswanga. Unjonge ungibuke nje kakuhle. Khamba amanzi brother. Ngizoncokola ngoku. Angifuni imfundiso yenkosi kakhulu tata. Intombi ezinhle ezifuza abazali. Umama uThwala uzalwa ndim ngevangeli. Ngekuthiwe amen babe ndivanga mos. Umama uThwala uzalwe ndim ngevangeli. Ngicimima amen omkhulu ke lo ngoba lo ukuzala umuntu ayisondilula leyo. Ubuye umkhulise. Indlebe zakhe ziyasazi isandla sami. Bendimjija indlebe. Mbambe ngendlebe ndimjije. Wakhula ke wabona kwaThwala yaba into enhle ke leyo. Ulapha ngoba utshate noThwala ongazalwa ndim ngevangeli. Kodwa ngunyana ke ngoku. Mayibonge inkosi. Nakabonge uYesu. Umama wakhe umama kaMama uThwala angifundisa sasiteketiso sakho. Uhlangene nami esemncinci umdala ngoku. Ndadibana naye
engumakoti ebaleka apha evangelini. Uyambona mos lo muntu mengaphambili uba unayo imbali ngaba abantu balapha. Yeah. Kubalo ngigqibile ke ngoku le bendiyithethe into. Kubalo elenziwayo nam endilijongileyo, i-divorce zininzi kakhulu, and njeba zininzi i-divorce zigqwesile ezi zaba bantu bathi basindisiwe. Andisiphinde esi statement bethuna, i-divorce zininzi ezenzekayo kodwa kubalo kubantu abathi basindisiwe i-divorce zabo zingapha kokuqonda. Yintoni le nto yenza loo nto? Ndiphethe ke lo mpendulo ke ngoku kulo mbuzo. Ntoni le nto yenza loo nto? Theni i-divorce zingaka? Enkosi ithwala nenkosikazi yakho ukugqiba i-10 years asondilula leyo. I-10 years emtshatweni funeka uzazi indoda nisebenzile. Nethi nifike kwi-10 years abanye abantu kwakwabantu ke bafana nani bathi basindisiwe abayenzanga ne-5 years boyisakala. Ngoko ndinempendulo ke yamaKrestu akhona namhlanje. Iplanga xa lidityaniswa neplanga alihlangani ngelinye iplanga, kuthathwa isikhwenkwane sibethelele alaplanga lidibane nelinye iplanga lizoqina. Ngoba uba kunobethelela kwangelinye iplanga kuchaza into ethe nokoyiswa nangumoya. Zayiva ke le nto ndiyitshoyo ngoba umtshato kufuneka ube yinto eqinileyo. Masingahlalini madoda emtshatweni ubanjwe okomsonto werhali, le nto ingaqhawuka nangomso. Ngoba kukho abantu abaphethe iBhayibhile ezinkulu kodwa umtshato liyokoyoko into enoqhawukana nini na. And ininzi kakhulu le nto kuthi thina abantu bakhonzayo yokuzixokisa. Ininzi kakhulu into yozixokisa. Ngomnye unyaka ndiseQonce ndandisemtsha kunoku kodwa ndinenkosikazi yam. Sinesihlobo sethu esinaso apha enkonzweni esithanda ukuhamba sonke siphumela amakhosikazi sokusihleli ndaweni nye sonke. Inkosikazi yalo mfo imhlophe iyayogqitha le yam. Ngabantu esoloko ke bebambene ngesandla xa bahambayo benxumile, bahamba banxumile. Ngenye imini inkosikazi yam irhalele ukuba ngaske ibe kanti kwenziwa kuye lo mtshato. Rhalele ndamthanda ke wayikhupha loo nto wayithetha. Ndithi kuye ndandingazikhuseli kuba ndingambambi ngesandla, kodwa ndandithetha into awayibona yena ngamehlo wangqina. Ndithi kuye umtshato asiyongqayingqayi, asiyonto yokudlisela. Umtshato yinto yenu nobabini. Ungabona ezi zandla wena zenziwa phambi kwethu kubanjwana ngezandla kanti kubi endlini.
ake simente bethu nake senkonzweni kuthiwe amen xa ndithetha inyani. Kaloku ndingumshumayeli andizokwathi ngathi kuthetha indoda setywaleni. Ndifuna amen uba ube khona xa ndithetha inyani, ngoba umtshato asiyongqayingqayi. Umtshato ngaba bantu babini batshatileyo. Ndizoyiva ke le ncoko yamapi yakhona, ngoba ndithe ndifuna ukuphendula okanye ucebisa kutheni ingaka i-divorce kubantu abaphethe iBhayibhile beshumayela. Futhi ungacingi mhlambi kudivorsa abazalwana bodwa nabefundisi. Ayikho bazalwana nabefundisi bayahlukana namakhosikazi abo. All right, inkosikazi ke yayibawela lento enzekayo, ayifumani ke ngoku yona bendlini kum. Mna umtshato andindoda idliselayo ngayo. Noba ndihamba nayo soze undive ndithi khawuphakame mkam, andiyenzi loo nto. Ndimphakamisi nomfazi wam, qha umfazi wam uyathandwa ndim and nam uyandithanda. Zezinye zeankile ezo ezuncedayo umtshato, kodwa uzuphulaphule ekugqibeleni uba wena uthando olu asiyosiseko somtshato and asiyonto singama ngayo emtshatweni. Iplanga libanjwa sisikhwenkwane ukuze xa kuvela umoya eli planga lingashukumi, libanjwe sisikhwenkwane. Ukungena kwesikhwenkwane eplangeni, uba iplanga belikwazi ukuthetha, liva kabuhlungu ngoba kungena intsimbi eplangeni, izinto ezingadibenanga, kungena intsimbi. Abantwana bethu asibaxelelanga, futhi nathi asiyazanga loo nto uba zikhona into ezibuhlungu ezenzekayo emtshatweni. Kanti ezinto zibuhlungu zenzekayo ziqinisa umtshato. Mandiphinde istatement sami bethuna, ezi zinto zibuhlungu ziqinisa umtshato. Kungathi kwaba buhlungu kuphunywe kubaleka. Ngoba emtshatweni akhona amaxesha ke kube buhlungu ngoba kubonwa ngalisolinye, ke kuthukwane nothukwana. Uba ningcwele kakhulu sanithukane nina nabe niyaxoka phambi kwabo. Kwakhona amaxesha ke nithukane, anithukani ngathi ningabona setshwaleni. Impambano luyithethayo akumthuka utshwala. Kodwa amaxesha ke nilwe emtshatweni, ke nilwe, kanti yonke le nto iyawuqinisa umtshato. Ingxabano eyenzekayo phakathi kwenu iqinisa ntoni? Umtshato. Abantu ke bathi basindisiwe bacimbe uba mandithathela saqineke sika-MC. Bavumile abantu abasindisiweyo, bavumile kakhulu. Masifumeni madoda sivumile, siqhubisa, senze izinto sizihlanganisa kwindawo engeyiyo. Ivangeli, ukusindiswa komntu ayithethi loo nto ukuthi akanguye Manifest igama lakho Sibeza. Zosetha ke kaSibeza ndabeke into lakho nase-ID. Igama lakhe nguSibeza. Sisiteketiso ke eso. NguSibeza igama lakhe. Akathi wakusindiswa aduka uSibeza. Nobe sindisiwe uhlale nguSibeza. Thina siyasacinga
okanye sishunyayezwe ivangeli elithi siselapha emhlabeni masiphile ezulwini. Ngongo asiphili ezulwini, siphila apha emhlabeni. Noma singalishumayela ivangeli, umlilo uzalise lenkonzo, sizophuma kuzawamkela ufefe, kuzohamba amagcwalisa, kuzothiwa amen. Umlilo ngelo xesha ubuvuthe enkonzweni, usheke ngoku wena, nguwe ke ngoku. Yile nto ke ngoku umtshato uyayifuna ingqondo. Amani bandla, umtshato uyayifuna ingqondo, ngoba lo msondo nime ngawo kulo mtshato wenu, xa ninengqondo ningawubamba lo mtshato, ungaqhawuki. Kwelinye ibandla ndizoze ndilibize ngegama, kodwa ndilapha eSouth Africa, ndisebenzise lo gama ka uyawuzibonela wena. Ndizolibiza ngegama, ndilapha eSouth Africa, kwelo bandla. Kwela bandla ke bekubakho umamagxalisi omkhulu. Yabona nokuthi umamagxalisi omkhulu utshuthi ukhona omncinci. Ngoku kufuneka kohlule umuntu xa ngaphambili, sicela umamagxalisi omncinci. Sucimba mhlawumbi ngumninawa wam, sucimba lo mkhulu womkhulu wam, ngabafazi bam bobabili. Ukho ndimlahlileyo ndathathwa omnyama ebandleni. Ngoku ibandla ke lona liqomba, okay, umagxalisi omkhulu ubizwa ke wamdala, khona omtsha, khona omtsha. Now yonke ke le nto uyibuke iyafuna ungabi nangqondo, iyafuna ungabi nangqondo. Masimene bethuni, ngokwemveli yethu yevangeli okanye ngokokuzalwa kwethu ngevangeli, sizelwe savutha amadangatye, kodwa phulaphula asihlale sivutha. Ndiyaboyika nabantu abavutha nasendlini. Phaya endlini akufuneki mntu uzawuvutha. Yebethu umntu akakatshati apha, sukhangela, subhekabheke enkonzweni, ukhangela intombi ethetha izilwimi, azithethwe endlini. Kuthi uphambene pha, sinxamile sinokutya sisiphambane lapha. Enda kuhlatyelelwe endlini, kuhlatyelelwe endlini. Xa ezi zinto ke ngiyayibona ilapha ke kuthi ke amabhulule siyimoshile thina bevangelini. Abantu sibatolikele rongo ngoba sibacenga bangasishiyi. Nanso ke pha inqambe khona sicenge abantu abangasishiyi, satolika into rongo, asahamba ngokweBhayibhile. Masingangena eBhayibhileni ungayibona le nto ngumtshato, uyibona le nto ivangeli uba iyintoni livangeli. uPawulos abengafuna ukota kakhulu ke, ngifuna ukota kakhulu ba umshwana namina namhlanje. uPawulos uthi ndixinekile, ndiphakathi kwezinto ezimbini. Umoya utsalela kwela licala, inyama itsalela kwela licala. Xa sishumayela thina apha enkonzweni siyenza ingathi inyama ayikho. Inyama bazalwana ayifi. Oh, Thixo. Uzobetha ngabefundisi ke ngoku. Abazokuthwa inyama nenge siyibule. Ebantwini inyama itsalela kwelalo icala. Umoya xa utshata akutshati moya, utshata inyama. Yo, akutshati moya, kutshata inyama. And inyama ikhanuka ngokukhaseleyo nomoya, nomoya ukhanuka ngokukhaseleyo nenyama. Liphi ibandla bethuni?
mtshata uthi asiyo le nto bendiyitshata ngoba kundazi mna iintombi zakamabhulu ziintombi ezivuthayo, ziintombi ezithetha ngeelwimi ezintsha, ziintombi ezihlebelelayo. Ngoku nonongxaki ufika apha endlini soze umntu mamelani ukuthandaza omnye xa utshatile umfazi wakho akumtshatela ngoba makabazi uba unomthandazo apha. Mfazi wami yanqane nothandazo akangonomthandazo lo. Gada icala lasenyameni kuye. Efihleke. Oh masibuyeke kuba ndifuna ungayilibali le ngxowa kaxaka, ndifuna uyibangula kancinci noba ayobanguleka ngoba ndiyithetha kuwe namhlanje. Ingabaluleki uqomba iyaphambana nemfundiso yasekhaya le ithethwa ayiyo, kodwa ke asikho imfundiso yasekhaya ngoku sisemtshatweni. Sisemtshatweni, asikho kwidoctrine yakwamabhulwa, sisemtshatweni. Singekho nakwidoctrine yakwamagxalisa, sisemtshatweni. Kuyavakala bethu, sisemtshatweni. And umtshato ukuba thina sinawuyiphaphamela thina zinkokheli loo nto konakele. Abantwana basevangelini yekeni mandivuke ngexolo ndivuka ngayo. Abantwana basevangelini abalifundiswanga uthando. Mandiphinde bishop lena. Abantwana basevangelini abalifundiswanga uthando. No. Kukho iindidi ezimbini apha eluthandweni. Sibanike ke thina uthando lwenkosi. Saphelela kwithando lwenkosi. That's why xa befika emtshatweni bafika benothando lwenkosi. Banalo lunye uthando. Angene lo mntana angamthandi lo mfana etshate naye ngoba akalazi uthando lwenkosi. Uthanda inkosi yena. Yonke lezayithetha bazaba snacks kuye. Yo ungcolile, nditshate nobratha ongcolileyo. Nditshate nomshilubane kanti eshona ngethena zakhe kanti ungcole kangaka. Kuthiwe ungcolile ngoba siferishe ukufundisa abantwana bethu. Phaya endlini sinabazukulwana andinababala baninzi kakhulu, kodwa ke sifumane iripoti phaya uziwe kumakhulu ubani uthetha izinto ezingcolileyo. Ndingazibuzi ke mna into ezingcolileyo. Uthetha into ezingcolileyo. Ubani pha sidlala sonke nje uthetha into ezingcolileyo. Ndithi ke ngoku ke mna xa sephumile nkosikazi uzifunde phi ezo zinto ke kuthiwa zingcolileyo iyazithetha? Yephi le tishati mfundisayo? All right, sibabini akazuyazi nayo ingamnaphendulo. Ndithi ke ngoku yena ufundiswa esitratweni ezi zinto. Thina siferishe ukuhlala nabantwana bethu phansi sibafundise kuba le nto iyenziwe, kodwa hayi kule age. Nanto ke ingozi ibe khona evangelini. Asiyenzanga kwasezindlini zethu ubafundisa abantwana uba anamsenso yekuthetha bhadala, kodwa ndamosha into enkonzo kwathatha makhulu. Abantwana bayadinga ukufundiswa basenkonzweni, bayazi loo nto uba ikhona into ekuthiwa yindoda. Ngoba bathi bafundisi bazawuva esitratweni nasesikolweni. Bantu ne-o yampa atomnye ikhona icherry yami khona kwezi lafikayo khona sengithe nqaku
Thixo abheka senkonzweni ba Cherry ndithe nqaba. Oh Nkosi yami. Kaloku abantwana sibakhulisa phi evangelini. Ngoku safela siba ngotishana. Otishana ke ngoba sesitratweni bayasibetha ke ngoku bafundisa wrong ngokubona. Bafundisa ngendlela ebesinoyifundisa ngayo lento. Ukuba lento ikhona iyenzeka kodwa la kuzaliseka ixesha. Yes. Zezinye ke zezinto ezibe yingozi evangelini ngoba uthwala ungena kule nkonzo ubona intombi enhle ayiye kumfundisi ubishop ubona intombi ndifuna uyithatha ndiyenza umfazi Thixo akamazi lo mntana noba ukhula phi umbone enkonzweni abantu basenkonzweni basimart ukuva bahle bafaka amatayi nesishebe ezinhloko kanti sizawukhululwa ngotsotsi apha ngotsotsi apha sitshatisa abantwana bethu ngotsotsi kuba benxiba amatayi enkonzweni futhi okwesibini bekwazi nokuthandaza ngoba kakhulukazi ingqondo yomntu ingahamba nobukrelekrele bengqondo angakhawuleza inkonzo ayifunde kwiveke enye efika ade afunde nezilwimi yona ngoku unobuka ujonga izilwimi zakwamabhulu azifani nezilwimi ezithethwa kwamagcwalisi ezakwamagcwalisi izilwimi kukhona lokukoshwe kuyo nakwamabhulu kukhona lokukoshwe kuyo singeke sidlisele kwenye singeke sothuswe ukuthetha kwezilwimi kanti simamela amasela ngozikwepha izikopa izilwimi zizithethe izilwimi and zibe good futhi zogqithe nalobe ezikopa kuye na ufika enkonzweni uthi iyavutha le ntombi ithethe izilwimi okoko biyathandaza kumtyungapha wezilwimi uthi ndiyamthinka lo ufuna isilwimi okanye ufuna umfazi yona nto kufuneka ititshwe yintona oyifunayo ufuna isilwimi okanye ufuna umfazi ufuna umfazi ohlebelelayo okanye ufuna umntu ohlebela okanye ufuna umfazi uyaculwa kanti nasetshoneni kuyaculwa yephi into engaculwa kuyo nasetshoneni kuyaculwa yintoni ke ngozakothusa ngamazwi amandi angatshiywa atshoyo apho etsholoza thuso lelizwi Okay. Buya ke bheki ke nditheke zezinye izinto ngoku endisithi inkosi mayisincede kulo mbangulo wam zibanguleke kuba umtshato lona mayingabi yinto yendlaliso uthixo xa emdala umntu mamela uAdam wayengena choice njengodumsana dangabe na choice uthola bone choice yena ushata le ntombi phakathi kwentombi ezininzi njengawe nawe lo mfazi umshatileyo umshate phakathi kwezinye intombi ingenguye yedwa uAdam yena ngena choice ba kwaziswa kuye uEva waziswa wathi ngoba eqhela ukuthiya ezibiza zonke izinto nale wayithive la wathi lo lithambo lamathambo apho ukubizwa kwakhe kuthiwa ngumfazi ngoba uthatyathwe endodeni mayibonge bethu inkosi uthatyathwe endodeni umfazi usuke enyameni uthi uThixo kaphina ithela futhi ngokwakhe kwezinye inguqulelo uthi aba babili banyamanye mabangahlulwa nto mabangahlulwa nto ubona uThixo lagama olisebenzisayo wasebenzisa igama elajika laba yingozi wathi mabangahlulwa nto ngoba kanti kukhona animamele igama loba kanti bangakwazi ukuhluleka ngoba uthi uThixo bangahlulwa nto yase yavela into yobahlula emtshatweni bonke abantu abahlukeneyo banesizathu sokuhlukana kwabo into ke le evele kuvele into samhlala abantu ke senza uhlala phansi ke MC
Ingasathi nxamena kakhulu. Kona kuninzi ukuthela kodwa ndayinqumlela le nto yam. Kuninzi kakhulu ukuthela kumosha iprogram yakho. Inyaniso siqale kuleyithana siqala ngala 10 wethu. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Yeah, hallelujah. Amen. Sikwinto emnandi nento ekholekileyo kuThixo. Indaba yomtshato. Ndiyathandwa kakhulu lizulu. Thixo uyakuthanda umtshato. And yesibini uThixo umtshato uyawubukela bamabhulu. Ya uyawubukela umtshato. uThixo uthi ayingcolanga lento. Because abantu abaninzi baye bacinga mhlambe ngoba besindisiwe bangcono kunoThixo. Into athi ingcolile lento. uThixo uthi ayingcolanga umtshato. uThixo yema abukela umtshato. uThixo abukela umtshato. Akukhote livesi kodwa nizoyikhota. uThixo umtshato athi uyabukela umtshato. Uyema phezu kwabantu abatshatileyo uThixo abukela umtshato. Buke wenza rongo akubulala uThixo. Buke wenza rongo akubulala uThixo. Because uThixo akazoyiki room zethu. Thixo akazoyiki room zethu. Uyangena uThixo room zethu. Abe phakathi uThixo. Awujonga umtshato. Anqwala inhloko xa uright. Kanti xa uwrong uThixo uyayibulala indoda ife. Ayibulala uThixo. Because umtshato yinto ekholeke kuThixo. Yes. Bunoyifunda incwadi. I think imizekeliso. Funa incwadi imizekeliso. Mayiyeke ivesi nabe nifune ubona ngenye imini. Kodwa ithi pha umuntu ofumene umfazi. Ufumene into nekholekileyo kuThixo. Ngobani umtshato yinto ekholeke kuThixo. Uba utshate intombi yasemathileni lento ikholeke kuThixo wavuma ubathwala intombi zishiye uzothatha le ntombi ikholeke kuThixo. Avuma. Na uThixo ngoku yilento nje uyangena erumini ngoba lento ikholeke kuye. Ngena uThixo erumini athi bakwenziwe ngeyiyo into ayikhona intamo indoda. Nquho. Ife. Nquho. Ife. Because umtshato ngokaThixo. And umtshato awufuni uvutha amakhono. Mandistress egama awufuni uvutha. Akuvuthwa emtshatweni. Kuphathwa umtshato ngendlela ya umtshato. Uphatha umtshato ngendlela ya umtshato. Awuphathwa ngoba wena ufuna kwenzeke. Hayi Nkosi yami kanitheni amen bandla. Amen. Kwenze kuye ezi zinto wena zikwenza uve manje enkonzweni. Ebethuna zenza senkonzweni bezizama. Emtshatweni zikhona kufuneka zikuvise mandi. Zeza phaya senkonzweni. Lisekhona ke bandla. Amen. Uphathwa ngalondlela kumtshato. Umtshato ungabi yonto uyiboma iyaxuthwa yenjenje. Inxuba evange into engaqaqile. Yilento kusohlukana kangaka. Yilento zingaka nje divorce. Ngenxa ixesha lakho emsi. Ndiyaxolisa kakhulu into ebandla ngoba bekuniza ukuthetha. Angibhalanga nobhala phansi. Kodwa iyandiphakamela kakhulu lento. Leyithi indaba yomtshato. Yamakholwa. Because amakholwa akakwazanga umtshato ukukokosa ngendlela lokuphatha ngokuThixo. Umuntu xa etshata makatshata umfana onoThixo. Atshata intombi enoThixo. Noba iyavutha noba ifuthi. Kodwa uba inoThixo. Nawuhlala kamandi emtshatweni. Iminyaka yami engihlele emtshatweni mininzi kakhulu ngoba ndihlele umtshato wami ndinoThixo. Zikhona izinto ezihluphayo kodwa angikwazi ukuya mva ngoba into endayamkelayo ihleli kumi ngaphakathi. Ndigcine
ayinasiyexe ngokusibheka phambili kodwa noba kunjalo thwala apha emtshatweni yesibona ngosesibadala ngo usafunda na Yes. akuthiwa sigqibile amaxhego nexhekazi la divorce bethu niphina nani ngoba lapha naba ubona into omkhulu ko-divorcile i-divorce ixhego nexhekazi ohlukana ntakaba kaloku basesesikolweni bethuna abakapasi kanti bafelisha ke ngokufunda umtshato lo wabo ukuze bawuphathe kakuhle kungabikho zinto ezibalimazayo nezibakhuphayo ngoba umuntu njalo kayitshatile ikhona into ezempeni kwenu efuna uhlukanisa ikhona efuna ukhupha omnye nina ibani nothixo gcinani umtshato ngoba ninothixo wonke umuntu olapha yaphila loo nto leyo suhlala emtshatweni ungenayo uthixo le nto ugcine ngayo umtshato ayiyo uzawugcina umtshato ngemali ugcina ngento ezawuphela uzawugcina umtshato ngobuhle ugcina into ezawubhuka umtshato ayibo buhle uyaphela ubuhle bomntu uyaphela ugukhe boqoke lo muntu abeni leboma thixo nazi ifunki zingena zisindiswa eli xhekwazi ninalo ufuna ulinqoba bona izifunki ezingenayo so umtshato ugcinwa ngobuthixo ngoba umuntu lo ngokwemveli umuntu eyikosam eligama lithi umuntu sithi isiXhosa lilahla olunothuthu emntwini angathetha izinto ezinkulu kanti akaziphile ezo zinto lilahle elinothuthu le nto ndithi ngokwemveli yile nto ahamba amadoda abone sesembonzweni aqomba hayi akazohlanga umfazi akatshintshi sohlanga akatshintshi umfazi utshatile qha noba ngambi wekhethwe nguwe ngokugqibeni ngacebisa ndithi xa uzawutshata lilamke ngokweli inqaku xa uzawutshata jonga intombi entle nangentombi entle abe mhle kubini ngaphakathi nangaphandle ungaqala ube ngaphandle ukuthi abe mhle ngaphakathi nangaphandle ngoba uba uzamthatha embi uyamana ukuthi awumfazi ombehle ebulala tafile awukwazi umkhomba ayisuka bethu nawukwazi ukuthi funeka umfazi umkhombile uhambe naye haleluya ungoyiki ukuthi ngowam lo uthi uAdam lo uthi ngowenene lo ngowenene lo mfazi wakhe lo akajika akaguma izayenza into engazange yenziwe nakophi umtshato phofu iyaqalwa izibe khona ndinibulisile ke nonke emtshatweni ngegama elihle lenkosi uJesu uphi umyeni akho hayi uphi umyeni akho nini kaloku abasenze salapho ngenxa yokuba sisindisiwe kukho into ethethayo ngaphakathi kwethu andifuni ukrunqa ilungu lentamo nguThixo athi laa nto benditheyithethe kuthe kubekho umbuzo obuzwayo apha ngutata uba kutheni kukho idivorce sangaka nje wathetha ke ndakhomba enkosi yam iyashota ndingafakelanga amaqhosha intle libhatyi kodwa akafakelanga amaqhosha nigqiba i-10 years napha endlini nabantwana bam sabuza ndisithi i-5 years sathi 10 years Yes.
ezi divorces thathatha 2 minutes uMs wami. Ezi divorces zibangelwa yintoni? Utata uthethe ngamazi tata uthethe nje wajika ngomqondo. Anophuma ningathethwanga le into. Anophuma naphi akwaba bengezange bayithethwanga. Njengoba bethethe ngenyama nomoya. Enkosi yami thina nyani sivuthe savutha. Sasiphambili sathi umoya uhlala enyameni. Inyama iyalamba. Nomoya iyalamba mose fast and sithi inyama iyalamba. Babengekho abantwana benza ukuthetha isiXhosa. Bebefuna ntwana abantwana apha. Ngalo sifuna ukuthi nokufuneka sithi ndizawusekwa abandithethile. Ayakukhwela TV abantwana bayazazi nto. Inyama yomuntu bantu batshate nabaza kuchata. Uyaba on. Bayazi abantu ababa on ke. Bangazange babe on abayazi. Indoda nomfazi uyaba on. Asizifumani bawumabhulu ezizinto ukuzithetha emabandleni ethu. Asinikwa nechance yokusithatha umakoti simthi. Inyama ifuna inyama. Amen nomoya ngaloxesha. Udidalisa inyama yodwa. Kanti ngibandiphendula umbuzo wedivorce. Kanti ngoku senihleli nje ninabantwana. Sekukho ibro, not ibro. Sekukho istumbling block into lethu. Ingubo ephakathi kwenu, andiyazi la ibank. Nanti intaba apha phakathi kwabo. Kukho intaba phakathi kwenu akufiki kuye. Wohlule ngengubo phakathi kwenu uthi xa usithi bathi imandenge. Hayi man le pain. Hayi man ngikho right. Iminyaka ibe mihlanu okanye ibe 10. Unihleli nibahle enkonzweni ahlabelela. Kanti uthi khandiyeke. Yile ibangela idivorces. Akwenje njalo emtshadweni. Ibangelwa into lonto. I-counseling abayifuni abatshati. Counseling. Ayina bakho abantu bathi amen. Abantu imdedolozela. Abayifuni i-counseling. I-counseling before. I-counseling during the mtshato. I-counseling after mtshato. Besiba khona nje aba babekho uyazi babaza bakhona. Ayazi omnye wabo ukuba kuzaba kuba ndimcakele kodwa myena okanye umfazana ngenxa yezinto ezibangelwa yi-pregnant. I-counseling iqulathe ezo zinto. Bazafundiswa esikolweni. I-counseling iyadingeka. Bazofunda phi etown okanye apha elokishini. Uliwe ohlukwane. Nina mngafuna abantwana babo funde etown. Uthe imali asinayo. Amen bathandekayo. Andikho kwiprogram kaloku le nto ndingathi amen. Kanti benditshiwa into yoba i-divorces. Ukuthi utata angayithethanga. Ndinamantombi ebesetshiwa mathathu ayile ngeloko ezimhlophe emzini. Aphinda abuya isizathu ndisazi. Banabantwana. Angathi zibuhlungu kodwa ngale ndawutsho kanje. Counseling. Baye abantwana bam emtshatweni bengayazi indoda. Baye abantwana bam emtshatweni bengayazi ukuphuza umuntu. Nam lo kuba kaloku umama wathi hayi umntana kaphuzwe emlonyeni amsulela ngezifo zenu. Ayandifeyisa mama kwakutheni uzungandixelela uba ndizawufika ndenziwe intoni phaa. Lena ke yasegumbini. Nam kaloku zandiyifundiswa. Kubalulekile i-counseling. Ubuze umntana okhulele evangelini uba uyayazi ke ngoku ungena entweni uzawenzwa ntoni phaa kule ndlela sithini iziporho zale ndlela. uMs wam uthi ukhona into egqibile kungoku ndithethelela into. Counseling. Umtshato akho mntu uthi ndiyawazi ndiwugqibile. Ufunda every day. Kanti utata xa nomsindo nje. Kanti unkosikazi xa nomsindo nje. uMs wam nangona tata umagcwalisa singene late kodwa ke sizo celebrate nale couple nathi sizo refuse. Ngoba ke besinqame kangakanani na kodwa sizowutishwa nathi soncedo. Siyabulela kumama magcwalisa notata siphinde sibazame ngezandla. Siyabulela tata ukusami sabulisa. Enye into ndiyayilibala uba ngaba ufuna ukuzinceda ndibone inantsika iroom ekwelicala. Then ke
andiyazi noba ikhona yomama noba noyotata but okuthiwa i-one. Ndiyacinga uba ke abazalwane balapha enkonzweni mhlawumbi bawunza ke indlela mhlawumbi omama kuthini ootata kuthini, kodwa xa ufuna uzinceda ikhona nje inantsika lapha ekoneni nje. Amen egameni lenkosi Yesu. Sizawuphakamisa ke Nkosi yami izipika zibini kwicala lefamily kamama nakwicala lefamily katata, I think elo hlobo, kodwa ngumama